Apakah betul ada hewan yang diciptakan dari syaitan? Apakah ini sebuah fakta atau hakikat? Kalau memang ini bukan sebuah fakta tapi sebuah khurafat. Kenapa pula kemudian Nabi SAW mengisyaratkan bahwa ada hewan yang diciptakan dari syaitan? Tapi kalau memang ini adalah tidak benar. Lalu bagaimana menyikapi hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang saya akan baca? Dan hewan apa yang dimaksud? Bahawa ada hewan tercipta dari syaitan ini. Dan bagaimana pandangan para ulama tentang hewan ini? Masyur muslimin yang dibuliakan Allah Azza wa Jal. Karena ada hadis dari sahabat Bara bin Azib radhiyallahu anhu. Qala dia mengatakan su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam 'ani salati fi mabarikil ibli. Dari Bara bin Azib radhiyallahu an Rasul bersabda atau ditanya tentang salat di tempat perehatan unta. Maka Rasul SAW mengatakan la tusallu fi mabarikil ibil. Janganlah kalian solat di tempat perehatan unta. Kemudian Rasul mengatakan fa innaha minasyayatin karena unta itu dari setan. Dan dalam riwayat yang lain karena unta itu khalaqah Allahu minasyayatin diciptakan Allah dari syaitan. Baik, Bagaimana pandangan ulama? Karena ada yang mengatakan bahawa unta itu satu-satunya binatang dari sekian banyak binatang yang aneh sendiri diciptakan dari syaitan. Adapun binatang-binatang yang lain tentu berdasarkan keumuman firman Allah Subhanahu wa taala tentang penciptaan manusia dan juga hewan sama dari air maksudnya dari sperma kecuali Adam memang asal penciptanya dari dari tanah Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Jumur ulama Mayoritas para ulama mengatakan bahawa Asal unta itu Adalah asyayatin as dari syaitan maksudnya bahwa asal penciptaannya sebagaimana Adam asal penciptaannya dari tanah maka unta pun asalnya dari jin atau dari api makanya karena ada yang mengatakan kenapa kemudian orang yang memakan daging unta itu harus berwudu karena memiliki panas dan Sebagaimana syaitan juga panas. Makanya kalau seseorang marah maka disuruh berwudu. Sebagaimana memakan daging unta pun disunahkan untuk berwudu. Dan di antara yang berpendapat seperti ini adalah Imam Syafi'i rahimahullahu taala dalam kitabnya Al-Umm. Tetapi sebagian para ulama mengatakan bahwa yang dimaksud kalimat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa unta itu tercipta ataupun dia adalah bagian daripada syaitan maksudnya unta itu memiliki tabiat-tabiat seperti syaitan jadi unta itu memiliki tabiat-tabiat dibandingkan hewan-hewan yang lainnya dia seperti syaitan dia mudah marah, pendendam Kemudian kalau ada orang yang menyakitinya dia tidak akan lupa dengan orang itu. Ya. Sama ketika Nabi saw bicara tentang kalbul aswat, anjing hitam. Kenapa Rasul mengatakan anjing hitam itu dari syaitan? Karena anjing hitam ini berbeda tabiatnya dengan anjing-anjing yang berwarna lain. Keluar dari tabiat anjing-anjing berwarna lain, makanya Rasul mengatakan bahwa anjing hitam itu dari syaitan. Bukan berarti kemudian dia syaitan gitu ya. Sama kalau kita menyebut anak yang nakal sekali, sampai orang tuanya menyebutnya anaknya setan. Dia kan bukan setan, mungkin dia berbeda dengan anak-anak yang lain. Dia melampau sekali dalam kenakalannya gitu. Ya. Jadi maksudnya di sini tabiatnya bukan penciptanya dia dari setan. Karena sebagian orang yang berpendapat seperti ini. Karena kalau seandainya kemudian betul-betul tercipta dari syaitan unta ini jelas akan menyelisihi pertama firman Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Nur, "Wallahu khalaqa kulladabatin mimain Dalam surah Nur dan Allah menciptakan segala sesuatu dari dabah. Dabah itu artinya binatang melata yang merayap di perut bumi adalah dari air. Maksudnya air di sini adalah air sperma gitu maksudnya. Kemudian juga orang yang menolak bahwa setan itu apa namanya unta itu tercipta dari setan karena tidak ada ceritanya setan melahirkan unta atau unta melahirkan setan. Sehingga tidak mungkin kemudian dikatakan unta itu lahir dari setan. Yang ketiga, Karena mustahil kalau unta itu dari syaitan, kenapa Nabi saw pernah solat di atas unta dan pernah menjadikan sutrah bagi, di, bagi Nabi saw, bahkan pernah khutbah ketika haji dan umrah di atas unta. Bagaimana pula kemudian dia dari syaitan, sementara apa namanya kalau seseorang lewat di depan orang solat saja kemudian kita disuruh menghalau nya kalau dia memaksa maka kita boleh menyerang dia karena dia adalah syaitan gitu ya kenapa Nabi saw kalau memang unta dari syaitan kenapa pula solat menghadap unta gitu padahal kalau seandainya unta itu adalah syaitan maka dari sini menunjukkan bahawa yang dimaksud unta itu dari syaitan artinya tabiatnya seperti tabiat syaitan. Ia berbeda dengan tabiat-tabiat binatang yang lainnya. Wallahu a'lam. Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita tahu bahawa secara umum bahawa binatang itu lebih dahulu diciptakan dibandingkan manusia. Dan itu berdasarkan hadis Nabi SAW. خلق الله عز وجل التربة يوم السبت وخلق فيها الجبال يوم الأحد وخلق الشجر يوم الاثنين وخلق المقروف يوم الثلاثاء، وخلق النور يوم الأربعاء وبث فيها الدواب يوم الخميس وخلق آدم عليه السلام بعد العصر من يوم الجمعة في آخر الخلق fi akhiris saatin min saatil Jumaat fima ma al asri ila laili. Bahawa Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan tanah pada hari Sabtu, menciptakan gunung di hari Ahad, menciptakan pepohonan di hari Senin, menciptakan hal-hal yang dibenci keburukan di hari Selasa, menciptakan cahaya di hari Rabu, mengembang biakan hewan-hewan di hari Kamis, menciptakan Adam setelah asar di hari Jumat pada akhir ciptaan di saat akhir hari Jumat antara asar sampai malam. Sini menunjukkan bahwa binatang lebih dulu dibandingkan penciptaan manusia. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa hikmahnya kenapa Allah menciptakan hewan itu? Maka kita lihat dalam beberapa ayat dalam Al-Qur'an di antaranya Allah sebutkan dalam surah An-Nahl ayat 1 2 dan juga ayat 3 Allah mengatakan wal khaylah wal bigala wal hamira litarkabuha wazina wayakhluqu ma la ta'lamun Dan dia telah menciptakan kuda bigal dan keledai agar kamu menungganginya dan menjadikannya perhiasan dan Allah menciptakan apa yang kamu tidak ketahui artinya bahwa di antara faedah Allah menciptakan binatang itu supaya kita bisa menggunakannya untuk jadikan tunggangan berjalan ke sana kemari dulu belum ada mobil orang pakai kuda pakai unta atau mungkin zinah perhiasan orang suka burung ditempel dikurung dilihat warnanya kemudian suaranya dan begitu seterusnya Kemudian juga Allah mengatakan wal an'am khalaqahu lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun dan hewan ternak telah diciptakannya untuk kamu padanya ada bulu yang bisa menghangatkan kamu dulu kulit binatang untuk jaket gitu ya supaya hangat badan kita kemudian juga berbagai macam manfaat dan sebagiannya kamu makan kita bisa makan dari binatang itu Kemudian juga ayat yang lain wa huwa alladhi sakhara al-bahra li ta'kulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyan talbasunaha wa taral fulka mawakhira fihi wa litabtagu min fadlihi wa 'ala allakum tashkurun Dan dialah yang menundukkan lautan untuk agar kamu dapat memakan daging yang segar maksudnya ikan di dalamnya Kemudian diambilnya dari lautan itu perhiasan yang bisa kamu pakai kamu juga melihat perahu berlayar padanya dan agar kamu mencari sebagian karunianya dan agar kamu bersyukur dan banyak lagi manfaat dan faedah binatang itu diciptakan. Tetapi memang unta ini berbeda dengan binatang-binatang yang lainnya. Karena Allah banyak menyebut dalam Al-Qur'an tentang binatang unta ini, bahkan dijadikan renungan. Sebagaimana Allah mengatakan afala alladzi runa ila ibilikaifa khuliqat. Tidakkah kau lihat bagaimana unta Allah ciptakan itu? Banyak kuasa kuasa Allah ada pada unta yang menunjukkan bahawa di sana ada Sang Pencipta yang menciptakannya. Di mana unta bisa bertahan berbulan-bulan tanpa minum di padang pasir. Kalau pergi dia tahu tempat jalannya. Kalau dia benci dengan orang dia akan terus mengingati dan tidak pernah melupakannya dan begitu seterusnya. Tapi dia pun bisa tunduk kepada anak kecil kalau itu adalah pemiliknya luar biasa unta dijelaskan di dalam Al-Qur'anul Karim. Intinya bahwa unta yang dikatakan oleh sebagian orang dia adalah tercipta dari syaitan adalah tidak benar. Karena keumuman firman Allah Azza wa Jalla bahwa setiap binatang itu dicipta dari dari api, eh dari air. Walaupun ada yang mengatakan maksud air di sini adalah sperma, ada juga yang mengatakan unsur penciptaan binatang itu bagiannya adalah air, tapi yang jelas bahawa dia bukan tercipta dari syaitan. Adapun hadis nabi yang mengatakan dia dari syaitan, sekali lagi saya katakan maksudnya adalah tabiatnya. Jadi tabiatnya menyerupai syaitan. Makanya kenapa orang tidak boleh solat di tempat rehatnya unta, bahkan orang yang makan daging unta saja disuruh untuk berwudu wallahu ala, mudah la ilaha ilaha alam mudah-mudahan manfaatnya subhanakallahi hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaikallah taala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh